E toi fatalo fantu Samoa na tunu pele le nei taimi foi o le fiafi la fa saunga talo fantu ile o fenga le tofi le tua le yola tu fritua talo fatu foi le ave se esse o le tino keriso so se tu e fio le langi ya me se foi le nei tunu o te roa o fa pena o le yaile tato TV fa salau ma to te fatalo fantu ma o foro fantu e sua famanu malo Yesu Kristo o tatou li mo tatou faola ia o mafai ona tatou maua le nei avanoa lelei le avanoa silisili o avanoa sea maua mai o avanoa fo'i oni avanoa sili nei ona tāua ona o lo tatou galulue ma tatou auauna i le atua ma lona finagalo e matou te faatalofa atu ai ma le agaga maulalo i nai tuasinasina lo fa pena ona faia le galuega o le tatalo mo tama fanau ma lava Samoa ia manisi fo'i o gana matunu ese o lo fa pena ona tova'a i luga o alaata ai pele tafailangi ia mo le fa'asoa ia po le tufaina le o le upu le atua i so se taimi ma so se aso matou te lagona lava le malosi ia ma le fa'auauina pea o tatou pokalame ona o lau tatalo tua lava ia o rolato faiva leia lo fa pena ona fai te tono ainga malawa mota ia o le tuina ato tama whana o Samoa ma lo tatalo ma lo foi fa ma lo si neva yaso tari tonu o lo katato iai i le vaitaimi o le taunga maruru ia ua fau ta fo i le mea uma lava ia e fai ngofia lava mea uma ono le mafuta mai ma le fatasi mai le atua mo i tātou i mea tātou te whaia mea lea e watu ai le nganga whaafitai ia whaataro whatu fo ina i tātou wō ma pāanga whalitua le ngata i lea na i au tala vou lo whapena o na mafuta mai pea i le ngata o tātou pokalame i yaso tofi ia lo whapena fo i ona mafuta mai i le tele o isi tātou mafutanga i lunga o kako Global Kingdom TV me foi la lea ia e tawana tātou awe le whamua ma le whawhitai le atua le nea wanoa ia ona tātou tartara noa i foi lea i se upu le atua mo i tātou le nea fiafi lo mātou tamai o le langi whawhitai tele lava e la ngona i mātou le whawhitai awa ana le se noa oe i le mawhai ona mātou maua le nei taimi le lei ia ma le nei fo i aso le lei po le nei fo i a fiafi le lei whaftai a walo mātou au na i se atua o lo soifua mai le vavau e o lava i le whavavau e tū mau lava oe me le mātou te whaftai ai ono o Yesu Keriso lo mātou atua lea na liu tino tangata mai le tino ina ia maua le sootanga i mātou ma oe le tamā e ala ia Yesu Keriso o lo mātou tamā fo i lea e pe o na ingoa e soafai o ia o le tamā e o le whavavau mātou whaftai ai tamā i lau te inga maina o le mātou wola ma le soifua o lo atunuu mo whai ona mātou iai le ni fiafi whaftai fo inisi po kalame o mahe atu a pēnā o na tuwhaina mai na iau au au na stofi le ali i e wha malo sia i pēa le mātou au nanga i ka le sia ia ma ministry o lo mātou ngā lulue ai ina ia maua lava ni a nganga i tele e liuli watu matalia o Yesu ma ofo ina atu o lato wola au na ai pe on e au na ia i mātou Yesu lo mātou ri faola o le mātou atatalo lea i le nei fiafi ia whaasilisili ina o le tupu le mālo ia ai nā tia pe i mātou a vea ma au na e whatau wa a leli e au na pea i ate oe malo finangalo lia fo i le atua i wo umalava the Christ Kingdom Ambassadors whaina mafuta mai so se tu e fia le rola ia mafuta mai lunga le TV whaftai ono ala ata le atua e lau auna ia Pastor Main ma le tua ia Sarah the Global Kingdom TV tia no mwhai ei o le whai i lo atu lunga le ala ata le nei lava poro kalame le nei pota mai ia o lou whau unga lava malo nganga pa ia mātou te whaanango lango ma wha moe moe te whaawina mea umalava mātou te whaia. O le mātou te talo o le nei pōta mai, fo i le viinga i ate oe. Lia fo i o mātou loto,
whaamuia o rea mwhai o na share ma mātou iai whaatasi le nei po. Ma le nei taimi. E o atu le whaavavau, le vi inga, le mana ma le mālo ia te o Yesu. Amene, amene, amene. Ia, vi ia le atua, ma lo lava le ngalu fo le nyaso, stali tonu ia o ngā ua nisi fatoa, tau no o i mota malawa, sa fia ngai mga luenga le nyaso, ia o isi sa usu ali tai au, kero fo isi mo tala e tai lua, tai toru ngā luenga, ia ma lo ngā luenga, ia o lo tatu ia ile vai taimi, wa mana o mia le se lengi o ngore kaungkar so i fuanga, ia e whaafitai ma whaamalo lo whapena o na whasosoani mai pēr le atua. Ia ma whaasosoa mai ia mea tātou te maua i le aso ma le vai aso. Mātou te whaatalo whatua i fo, ia whai whatua e maua mai le tātou mawhitanga le neipo. Ia tātalo whaatu ia te oe le sofa manu malo Yesu Kiriso. Le ana le suafa le ese le tāua le suafa e whapena o na whaalango i eire tele o tangata Kirisia. Te tari tonu lava uia ana le ai Yesu Kiriso lo tātou ali ima lo tātou whaola. O te loa ma o mautinoa, ia ua le ai so tātou mapusanga. Te tari tonu foi, ua silinga lava le atua so tātou wha moe moenga. Ai whaafetai le atua, i le neipo ona o lona alofa ma lona agalelei ua mafai ona taʻitaʻina mai ai tatou ona Iesu ma lona mana malologa e faavavau e o'o a i le leai o so tatou masalosaloga i ai e tumau pea lona faavavau e foʻi lea faafetai ai le atua i lelei avanoa lelei ua tatou maualeni e fiafi. O le tātou au tū, tātou taritara noa pe iai, ia o loo whaawawina pēr le tātou prokalame le nei pō o le perwhitanga wha le Mesia i le whenga tuai. Ia o uma o na fulfio Yesu mai i leto e tau whailo, pe ia o na amata mai le prokalame le nei. O le tau whailo ina maina lea e le atua, ia po o lo na alo Yesu o le atua, i le tūranga wha le Mesia po le olanga wha uina. Pio na tātou loa o le Mesia po le Keriso o le ua wha uina. Ia whaongaina le antua sua uu, taimi o tupu ma taimi o whamsino, ina ia wha uu ai. O le anta fo i lea o le lilingi mai o le anganga pa ia o le atua i nā o na po. Ina ia iloa umai e tangata Israelu, le matautia ma le silisili ese ma le mana whaauina i le atua e saumai i le langi. Le whapeana ua tātou iai ma whapelea ona langa na o Yesu Keriso o ia e ona le whaunga. E na ui mai Yesu i le tu tangata, le tu i le whenga tuai e ala maa whaata awala mai i taimi o perfeta ma tupu pe ina le fa iloa mai ai le atua le amatanga mainga o le Mesia o Yesu. A Yesu a ia wa fe maleta la tu se Isaia. Fa uina ia le atua mai ana muan. O le atua o ngal fa unga. Me foi lea i le foi fiafi ia o perfetanga la fa le Mesia. O lea lo tatou wanga inga i mai pe o tatou pukalamelo na fitu le nei. Fa awau mai lava yaso. Ia tatou au tu lava lea tasi. E manuia ainu ese ona o le Mesia lea e whailo mai e le atua. E ala mai a tātou au ngā tamā u mawai atu. Pio na silfia, taimi mai o atamu maewa, ia, se i o mai ai pea, ma sau pea, o mai anoa, ia, ma, ia, whaasolo solo mai ai pea, se i o mai le taimi o apura amo. Ia. Ia, lea la o tātou o mai nei fo ia fiafi. O le vai aso le na tēne, tātou tala noa iai, i le usitai lea o Abrahamo i le atua malona finangalo. You know, o le tasi lea ki, o kere o whai aku paule o le ki, o le usitai.
ai o te whai atu tasi lea ki o le mālo le atua. Pea le pesere kako whalongo iai. Love is another key of the kingdom of God. So, o le usitai la, o le isi fo i lea ki o le mālo le atua. Mai fia tele le atua le tangata usitai. Le ki o fo i le atua whai atu iai a saulo, ia fasi o tia umal ngu nga e le awangi i koe whako ese mea. E whai mai pau. Pe ia kaunga se whengai mea ia le lope fia ai ma whai kaulanga i le atua. E whai mai le atua. O ke le fia i le kaulanga, o ke fia i le leo le whalongo maruska. Si, o me fwere le whaftai ai le atua. Wa langa i poaka ko me whai mani leo stai. Ia, o kako to ilalo fo i matato se ai le fo i a principle of the kingdom o le stai. Me voi la lia. O mai le fiafi. O le tato to falongo le lava yaso. Ile o stai tele o Abraham i folfolanga le atua. Fa mai o le mele na tau to ai le atua ia te ia lava. Le anga kako tala no fo i le vayaso na tau nei. E le whapea ua tauto le atua ona ua tauto i se isi. Awai le isi se siri atu i le atua. Aina tauto hane atua ia i ate ia lava ia na folfolanga. Before lea pe o ke whai lava ma o ka longo a kuai. Watch out teaching o lo sara lau lungo le. Pe ngata whai langi ma lungo le YouTube. Langi e o nga wha sei ngai ka kou makaku whai mai ila ia. Le ai o le whamungianga saua mai a tātou. Ka koua nei se mea. We are nothing. Pe kei ka la po le hare mea i pe ki wheako whai solo ka i kari ngai po. Go ahead. It's your choice. Leo ki whaiako ka kou. I nei se mea. Ioi. Ana le ai le atua. Ana le tau tō le atua. E le ai a mase tātou. O le me fo la le lenga ka kalango ai vai ai so teni langa ola o le fa ta inga le le no tiri atu le atua apero amo ave le atali i a osi ai le taulanga mai ia ta vai e tasi le atali pele ia te fai apero amo mo stai ile folanga le atua, ma le whatonunga le atua. O le mena tātou maua. Nā fio mai lava le atua ia i lona lava taimi. E ki ofai mai o le whatua tua, o le wha moe lea i mea o e whaalango lango iai, o lou mauti noa leo le mea e le iwa ai e iu mata. Kei roa o le tamāloani, leo na tilo apura amo, i le ngataanga, i le koeku. Ia le vai apera mis koeku. Hallelujah. Ai wa lewa na whamai tusi e peru ngā lo tātou whaitau iai. Whamai wa lewa ngai loa e tamāloa e toi tū maisiona tali. Wai le aso le toi tū i sako. Me whana lea i e kako loma tātou mauti noa. E le aia leo o le atua na wholaanga ma tau tō lava ia te ia neka kukalangoa i le vai aso le tene i le karatia le na e ono sfuru ono ia male e peru e ono fai pesu tō sumfa o lo tala noa ai le anga o le tau tonga o le mea lea e ke tau tō po se oath po se mea lea ni tangata se tō lua tangata la ia tō lua e iai le si e mawalunga atu ia te oe pe siri atu ia te oe o ia la lea o le a whaia le lua osi ngā whengainga ina ia wha mautu ina ma wha mausalina le whengainga o le a osia. Amen. Ia e wha mai la tana tispo ia tātou whalongo e vai aso lea ia peru nai o nuna tātou whaitofu mai ia na tau tō lava lea tua ia te ia awai lei se sili atu i lea tua me whala lea tātou wha moe e sili ale atua i mea umalapa me voi lea awangi e pole po ai e kau sau e whaise po ai ke kau kō iai i e whaia o e lau tau tonga i lea tua
o whaatino au nanga i le atua. Vai o, me la waingi fui leo langa ki usiano ni vai kaimi. Se ilonga e o mai somebody, and you go ahead to do something for God. E voi le i ka kopia wea ai, o le asi lou le halu le kala lei, se o ngole voi la kau whaporo kiki foi ka kou mei kongolo. Ma Yesu ea, yo ko wako whainu umara maso, ta lai antu tala le lei, ala kau si lou kala lei, la ngala kau whaasosong mei kongu mo kau pisingisi ko. Me voi lea sa moa la kou upeli. Se o ka kou whai whakua na mea. E whakua i lea tua. E ke usita i me whai umame wha mai lea tua. O le se ngalanga, lange a whaporo kiki loa. Ia walu loka kou whakua la fongo, se longa e lainga marku la fongo, whako a whai, a le lainga marku la fongo a wale whai. A le whātua tua. Ke whai o ngale taita inga lea tua. I tonu o tātua o langa. Mea ngai wha mai ola tangata whātua tua, a le tangata hame o tonu i le whātua tua, longa winga, a kaku kalangoa le winga le upa whātua tua, o lou mauki ngoa leo mea kere o vaia, a o mea le ke mauki ngoa, e mo i ma wha maoni. Ia, o hai wha maoni, o Yesu. Ia, yo e kaku whātua tua iai, na wha mai a fio mai le nganga pa ia, saula ia e moni ma wha ilo mai a te i tātou, le ami o tonu, le anga sala, ma le whaamisinonga le atu. Vai, o mea ngai ka kourua. Se o tātou tangata o le whorofolanga. Tātou tangata o le mahalo le atua. Ne voi le ia ka kourua ma tātou mauti noa. E le nei voi pō. O le manuia o tātou nei nu ese. E le whaapea wala o ngā whaaui mai e le atua. O ngai ne mana o le atua tātou ti manuia. Aina whaaui mai e le atua ma whaeloa mai a te i tātou. Pē kā kou ke ngua se. A o lona whina ngalo na ia tau toa ia apira amo. E manguia ai tātou. Me voi la lea e whi se mea mo lea kua. Whai o lau kama. Whai o lea Yesu o lau peli. Whai o Yesu o le tupu o le malo. E ke kani kongu iei i tu la fono le malo, o principal le malo, o le upu o le atua o le malo. Mea ngā ninga uskai mai whaia, aisea. Langa ke lo whai lo tupu o Yesu ke riso. Ia e woni haka ako, ke luisi meo kau sau kongo le kare sia Yesu. Si ronga pein me lefa ka whain me le, pein me lefa ka whakanga o ia, whain me lefa. E vai me lefa sau ngi. Pifolinga mai a, e ele miro man. Ele la fa miro man umar ke lo mea. Yo oi o kaka kalmaro. Pero watch out. Kau kaku sa ola vai le tua maron finangaro. Ia ba fai kau ka kuspa ia. Le la le po e ele mau tatu fai tawina e fa pea. Ile ke nese na luz furuono fai mua e o le lima. Ole o fai tawina tu na fa sa moa. Na iai foi le onge le nuu. Ai ese le rua yonge sa yona po Abrahamo. O na alua i leo isa ako i kira. Ia apin maleko le tupu o tangata Filistia. Whailo mai ova ia te ia u whapea mai. Aua e te aruifo ia kupito. Ai e nofo i le nuu o te whaia tua ia te oe. Ia e nofo whaau mau i le nei nuu. O te iaifo ia te oe. Nga o whamanuia ia te oe. Aua o te fo iatu ia te oe. Mahau whanau i no umalava. O te whataunu ina fo i le tautonga na u tauto ai ia apira amolo tama. Lenka u kalangoa le aso ke ngei. Le o mai o le manuia e tangata nu ese ono alu stai o apira amo. Le fo ila u koe whetalai le atua i ilo na tali o isa ako. Le pio na tātou whalongo iai. A whamaya o te whatoa tele ina fo i hau whanau. E peo whetua le langi. Ma o fo ina hatu i au whanau nu uma. O lau whanau fo i e manu i hai nu uma o le larolangi. A wana whaalongo a pera amo i au upu. Mana tausi i au sauninga. Ma au poloa inga. Ma au whatonunga. Ma au tulafono. Oka se maa ngaia. Maa ngai kero lile reputation ko ingo a pera amo. Ia.
o le kangaka ia, o le tangata whamai langa na whaalongo apera amo ia upu. O le upu o le atua e ao ina tātou whaalongo iai. Ua kausa se kākou le taimi ona wa tātou whaalongo i upu apai. Ia po upu fo i ala whai. Ai ku le upu a lea tua. Tu le upu a lea tua. Ke lo fol kasile mele o ko lo inga po fo Samoa ke lo ke le ka waku ya ki oe langa o ka ko fa nga o tupu o ka ko kamol malo ma tenul malo pa e ku ulo ka ko la ku spa ia la lo fala ai fai ka ko upu o kilo man me ka ko full stop ile ya ni simea e ku esala ka ko tu spa ia ai fai nga ya ka ko lava ka ma imensi i ko kongu o tātou whiwhiringa po whara potonga po e o ai e kalesia o kilo mare mea ke loe o tuite e isika ngaka le kalesia o langa o ia e onga e so le hei o le kalesia Yesu whamai ea o te atia e lau e kalesia o le wha Yesu o ia i lunga o le nei papa o le wha o Yesu o te atina e ina hai lau e kalesia o le whai o le kalesia Yesu e le ma whai fwoi e whai te toa o se holi pe o le mea lea i kai Saraia Filipi lenga whai saunanga le Yesu ngai hini mea hapis whai koa wha singa mai o fwoi lea i le whai koa na le pe o whai koa o fwoi se whai saa o se holi e o ka ngaka i ngawa i kaimi le kaimi o iai e lengi i whai kupua ma fai kupua ai ma ifo ai ma fai le mea la pe o se fai toa o se e fai inka ulanga ia i o natou wa kua ese fai mai Yesu la o so olea o le kale sia foi a ia Yesu e le mangu mahlo ia i fai ko se ori le fai mai sungu nga la pisi o le sipiko haleluia ai va ele map ka ko inga ia la wo loa o nga ia le ia i lunga ka Saraia Filipi o lo ia me nga inga lo ia pa nea o kasi nga ngor nga area ko lo ia le vai e papa e Rocky area pa fe me le vai le sa no foi Yesu Saraia Filipi ia penga la nga i lo i sia kari wa ko ingo ke rota le sili nga ngo ai si nga male ai nga ai ka Saraia Filipi po ke sara o le mea le ke o le Samoa i le kaimiringi ia kako matala vai nga fai loku e whaasara la winga le tala le lei a kuip kangaka inga i waku i whafotara i tala le lei ai leo lea e kuip kangaka inga i loa build mea singisi e kau loa maile mele kau whai aku ai e manu ia foi no uma ole lalo langi ona o Yesu ale fa awala mua mai ia pra amo le sau ia isa ako pe ona ele tatu tu fai tau nei me ala le au ngi ngalo au ole fai ma ku o se Yesu ia mai se si me fo ile le pe fa mua mai lu pe fa mua mai le so fo Yesu lu mai se le mai ai se me a kua aku e leo Yesu e se le mena ia me foi la le ia kako matala le kale sia Yesu langi lo uma ka ngaka lo langi lo masalemi vivi e lo hindu vivi e lo you name it religion Jehovah vivi e lo mambonga vivi e lo mokisi vivi e lo Jehovah Witness vivi ewe kale sia uma ai ke lo o le kalesia Yesu o le kalesia le nga kai lo fai menga ai o le kalesia ta lai Yesu malona malo and full stop you know foi kai ai foi uso cristiano mai ku fa fingero ma ku nga lu le kalesia Yesu o kala ia ka ko o kala ia fe fia awai le alu je sio le fa va pe o la isi nga ka la Yesu fa longo la nga sa
ku ua le loku alu ka la i mea ngā le upo Yesu whalunga ku ua le loku le upo launga le whiwhi au o ka la i le upo nganga launga le whiwhi au e lo le mea ngā inga whai loku e lo le mea ngā nea la ionga prepare me ngi o sermon i o sa wha en i le aso le vai aso a uma o kako woro i raso ngafua kaula sko nga i ka la like Jesus and his disciple ya sol vai aso e ka na i ai hallelujah e o oi e ka la e o oi nu tasi cities e o Karilaia kena i city sa iai kong po o town e su e ha o usaunga ia ke o ku isi ngu ule ta la i le tale le o le man lo le tua ia ma ia para o official le si me ia sila ko ainga ia ping ia na ko ia ma ui ko mai iska ka ese o sol vai la ele solo ko Yesu nga me o shawalo loko Yesu pe e mai ka ngaka inga ia o upo le atu let's see what me wo experiencing nga le atu if someone want to go somewhere or other just go let them go asa la e loko isi mo so isi mo misi ya ka vi ofi se le ai o vanga nga wo mai ka ngaka ko ngole ka le sia Yesu e fo ma o skus le ra ko fa le ka nga lo ko nga lo ai o le tusi pa ia le ala unga i loko umawa ke longa le atis kusi le se ki aka u that's the way le ngai le si awanga le si mon le si ola bivunga yele patu fala inga fo ia nei fo ia minusi ka ko le requires kingdom ambassadors ina ia tatou fai lo atu le malama ia tatou fai loa atu le alofa ia tatou fai loa atu le aola peia ona sau Yesu ma fio mai fa mai wa ia uina mai no tali to tasi na ia le fanu se tasi ai mau ka ko uma le ola fa me volea koe va ai kasia po o le tusi pa ia po ua kau fai ia ka ko filosofia le mea Bianga ke fa ma lo mo fa tai ai ya ila to lo fa penga o ko fia pe fa taula fio mo pa ia fia ateni i kale sia ma sauninga ya sa inai fa au manai profeta manai fa ya onga ro o ine tato ya sa te tas e o fo ya on tu pa ia fa ma lo tu ya ti oi o lo e alu so e se on tu pa ia te onga ke lo alu da le mele o me ka o le me o le ola o ina e mai tu spa ia mai tala tu spa ia o tangata fia le poto e fia i le a wina a mai o tangata fia le valea e le fia o ia i se teaching ia vai la o ia e principal umane atu me uma le me le ngai lo kali i ngangu ngai avel kende avel primary ko alu le intermediate ko alu le fa solo ko lunga se yo linguiske e ala ngai lo uma nga me ole ole ave ha o ina vai la e fa mai bo level fa mai le tua mo te ka poko e fia me ka ole ala learn teaching o ha o inga fa longo e o mai les o pole tua ia nga vela fa le nga ngal me ai o wingo Israel ye loa mama lama kam ki nga ku manga fa Israel pe o Samoa ke mun mo e ha lula onga le ha o mai ai le tesis ta te Paul my name is John ai ke mua e wingo e nga yo makua la tu mala wanga fa Samoa haleluya ia onga alia nga sanga i mai le tua fa tu mungina ma o ina ta to na fo pai e foi na le o fa man wi leva ya so le ta to fa mai ona ole susita i o lo kama o ka se ma ngai le ngai blessing o ka se mata tia marianga le leo le tua i le fa solo mai ngara o le manuia o ta to le ngaka le a fa mai e manuia ai no uma lava o le 10 times o ngu elea ele i fa ngau foi o ele ke le kupu i fo Israel usa po o miro isa e venga e kalaku ko Suria ma le pangonga mai singu e kalaku o ele tangata nu ese e vai o le vala wingo le manuia le fa mai e manuia fa mesia le ana mai ke Yesu
Aia e awala mai au ngā tamā ia pe o ngaku whaalonga last week mangi. Ia isa ako. O le atari o Abraham. Whamai na ali tuspa i whamai a ua whaamanui ai sea o te whaato o te leinga a wana whaalongo Abraham o iau upu. Mana tausi iau sauninga, mahau polo inga, mahau whaatonunga, mahau tūlafono. E maka ukia ar fa maongi o le atua le mea. Io e whai upu ngā whamai and I will make your descendants multiply as the stars of heaven. I will give to your descendants all these lands, and in all seats all the nations of earth shall be blessed. E vai, e mangui ai nu o malava. E sere maa ngai o le upo le atua whamai because Abraham obey my voice and keep my judge. Why? Obey the voice of God. Ma whaalongo le lei Abraham o le ia. Whaatonunga le atua. O langa upu. Ma awa o whaalongo ia upu mana tausi ia usauninga. E esere whawhetai lea tua i lana upu. Awa o le me foi le ka kaunga ka kou muri tai ai. Whai pēl whai mai le kala tuspa ia whai mai i le ngaka inga au pei i le whaalongo ia le leile whaalongo. O le makua le leia le whaalongo ko inga le Abraham. Ia le whaalongo ko inga lea. E le whaalongo ko ngofa mai. Abraham ia au mai wai pele fo ko inga ye sama et ai ke loi fa mai le tua ia mai lo watali i totas. Haleluya. Ai le ko kasi kali o pramoi elu kamo sama eli makua ia male la kikila ai ke loi langa le mako le fu nga fai fo ile fitala inga le atua ya Abraham. Wa mako kua kama i kamikinge. Pi wa kau yei me fo ile le wa. Kau fa isa. Kau fa le anga le fai ngā kama le pi wa kau fa pengare a inga sko inga Abraham ma akara o Sara. Le na fa tonu ina ilo le tina le o Sara ya Abraham. Wa kau kuri eset finge le ka kau skama le malo kari ile ali. Wa kau fetoi malangona o toina. Io lea whaelo fina ngalo Samoa o se alo tulou lava e whaasino i ate oe e whae mai seo kōrua. E rei whae mai lesi au i usuka mai pe ule. O ilo wakari inga e o ilau kengena le kurias. Sorry. Unga o kau ngā sa peru bea ali Samoa. Io e pe kako mawa whawhaltino. E Samoa. O lea ua ola mai seo watali i mai o i lesi au lisi au paanga lai o. Ia le ua koe le ua koe whaiaku ia lesi au hanile i ba wa ilau sana i o ilau kakengena le o. Ia kuri e selo i oi oi sorry. O le atali i li whawheanga ve ese mare a inga. E wha mai le atua amo whalongo. E vai le leie. Ko inga ese le leie o whalongo. Po le le ki ngā o ngei mea o mai ate ia. I son tolo mea vese. E wha mai ia le atua pramo. O kero le leie o ese tangata le o whalongo. Whalongo le mea wha mai sara. Haleluia. Whalongo. Ngā wala ngonga leie sara ma le melenga sasi. Le ufaiaku a whakari i a ngā nawa walangonga e saura le sasi ia me se lor kamana. Ai ma ngai ala le leo wale ko kalangon me ka o whalongo. Mor ka ngaka ia o kakai o kasile na tulo Yesu lona tupu mai wha mesia ai le loinga le tele o sora elu oi o le atua o ngaka leo Yesu. O le lei o le whalongo Yesu. Ke lo kama ia whatalai Yesu whamaya. O te a, e le mawhaia mo ufhaia se mea ngā wao.
se vangana ua fetalai mai lo tamao i lang no fa mai a se longa ya o le tiu fonga lo kama au mai ona oa no fa ya tu le ya ko ese ka ua me no fa lo que se foi le fesasi e ele que lo ka ko ai ele la lo lang ar ku sano me se foi como e kalesia mo le o falong ko ia o nga le tua o ngi mo kanga ka loku lava na to ele la to falong ia pe ma ko ngi fai fi au ka o io fai fi au ia o na le tua e kai mia ele le falong yo ngai fai tua eu ma ko ko e kai mi ele fa you need to good hearing ia le falong le tua fa mai mai kala tu spa fa mai ai me o ke fa to te le ina lau fa na o pe o fe tu le langi ia ma o va tu fo ia te oe ia le len le fanua o vai o le mele ka pisa ngei Israel o Jerusalem ba le fanua e mo ina manga ngofo ina ko ai ke loi na feta lai lo le tu o me uma lo winga o le final nga le nga kala nga afa mai o te avatunga e o i lau fanua o te fa atu ma wina fo i le tautonga na o wa tauto ai li ko loka mao Abraham o le ala fa mai I will do and bless because Abraham obey ustai ilona siufonga maia faya mea o ke faya tuai sauninga my charge ke lo sauninga uma ele ma fai unga misi ai Abraham mea me uma o kako e ka misi kako charge mai le tua fa o sauninga e ka misi ai fa mai le ai ele se me o misi malo Abraham ni kio fa ma ta mal fato tua yo lo ya ti tono tu si la fato tua na le peru ele nga ka nga fa mai ele nga ka nga e fa alongo mausikai ia u tu la fono wanga commandment ke vai wa my laws and also my fato nunga ke do ka ko solo pe se kala o le upole atua fa longo le ka ko le upole atua e vo le von fatala ya le atua ya ti ko long time ago mo fa tala ya tua le atua le me ka nga fai ya ni ya ka ki fa ko wa ale wa uma fa mai ya e manu wia no uma lava ona o oe Yesu ona o le o vali mai le atua ma fa wala mai le atua ya isa ako le atali o Abraham ale ma ngai ia le fmaya so le angol kama lo le ngai fa longo lo leo Abraham lo kama fa longo lo leo mai ia faia mea o malava ke lo e kasi le mea tamo o kako o sauninga ma polo inga ma fa tonunga le atua ma tu la fono e ala na fai e tātou ma tātou sta ia. Leanga o le atua nga fai le structure ka ngaka ma mea umaro i kongo le larurangi. O le mele o ia sau wairi wha kongunga ma tū la fono mea uma. E o i mea ai, e o i vai inu, e o le kako wola ai lunga nei funga e lele. Wa uma na wha tū langa e le atua. Wa uma. Me fone ngā na le a vel ta malo ane Abrahamo. Wo mai manuia iso na tali ile o Isako o lo tama no ai olai i le kele upu pe o mako la unga ai e afa mai ana kala le silo makua ma i olai fo mako kako le upu le atua ana e mele le fi ai le atua le ngaka o le tausi fa longo mo sitai ele ngata o fa tonunga le atua o le tu la fono le atua sauninga le atua se ka ua mele langa e le isau fo ila Yesu i fa pena ese semena asa ui o le atua e ka le ui fo Yesu ngi mea
La ho io le atua e ame o tonu. Anga sau fo Iesu. O io le atua. Sau koea. Koe whaatuma wina. Whaatuma wina. Le peo nga sau ngoa aia. Iesu lan whatarainga whamai au tele i sau ea. E whaale au ngā ina le tula fono. Ma le au perfecta. Perfecta le atua. Po le upo le atua ma le tula fono. A whamai au. O sau e wha tau nuu ina. Wha tau nuu ia Iesu. Bua kau nuu ea lo kau lo va ia Iesu. Po le ngai ai kau su ea Iesu Iesu. Yo lo me unga ia Iesu unga e lo le. Lea o mai fai do ilo le tu. Ia ke oe ma tato lo. O ka kou e manuia ono Iesu. O mai lalfa unga le lalo le fe fa mai. Fa manuia ile atua le anga ya le anga na o tau to ai lo ta ma apra. Ele kau ko le atua i se sia ku. O se akua o sa mori, o se akua o fea se sia ku. Na tau to ale atua i ate ia. Alo mau le ele kartia le nasa ka ku fe ka wai por kartia kartia tonu. Il fa tonu wina la le o le folfolanga le atua il fe ngai ngafo. Le alo mau le kalatia. Kartia non tau po tolu, le tatu fai tau fai po valu. Fa pelo fai tau. O le nei fo e moni lava. O lo manatu o lea o ngā mea uma. Ona o le siri ese o le poto i la ke riso Iesu lo wali. Ona o ia o fa lea o ngā ina mai mea uma. Ma o kalatia. Sorry Samoa ua wawe fai tau a o lea e lei. Ia, kalatia tolu. Nei lo foi na mo le tusi o le fatua tua e tau ame tonu ina inu ese le atua. Na ia folfola ina ai na mua ne tala le leia apera amo o whapea. E manuia nu umalava ona o oe. O ai oe lea o Iesu. E pusuma le ono. Vitalaia mai folfolanga ia apera amo ma sola na whanau. E lei whapea mai o le whanau pe se ia to o tele, ae to o tasi, o so lau whanau. O ai lea, whai mai le mau lea, o ke riso lava lea. Iesu. E se le maka ngō fie i o la fionga pa ia lea tua whatau nuina. I le whenga inga fau whai mai a, ma fola mai lava i le amatanga. Lea o mai lava ia. I le taimi, o le whenga inga fau, ia o whaatau nuina i mu tātou. Le peru e ono surfa. O iai i whaitau ina fo i lea i tusi lava lea. E ono, e po sumar wha. O whapea mai. E moni lava o te matuafa manuia ia te oi. Ma o matua i wha to ataleina lau whanau. O loo tala noa fo ina le kusilea. O loo tala noa ia mai a wa a o fola mai ele atua ia apera amo. Ua le mawhaia o na tau tō o ia i se tasi e siri atu ia te ia. O lea na tau tō ai o ia i ate ia lava. O whapea mai, e moni lava o te matua whamanuia ia te oe, ma o matua whaato a tele ina lau whanau. Whae sa moa na atu nupele. I le whera inga fōu whaatau nuina. O umo na whaatau nuina Iesu Keriso. Ia lea. Le manuia o nu ese. O uma. O le ana le si mele ke pole ai ma e haku nganu ai. Te ilo Samoa. I know. Baby. Ke kau loinga lai kiki. Onga o le kele o me e si o mi ai kako. Ma kako si o manga. Wa kau poloka ai kako manuia o le atua. Le lopo poloka i sau wo. Le lopo poloka i sau boss. Le lopo poloka o i se loku. Le lopo poloka o i se whaarapot potonga. O manuia nga sau mai Iesu. O umana ia whaatau nuina, ma ua tufa mai a e tātou. Whamaya e manuia nuu umalava. Ona o ai, ona o Iesu. Si, o le whaangahina na o le atua, o le nuu o Israelu, filifilia moana nuu,
ele o se mea whaale au ngā inga e kākou makaku so on kalafu ingi upu ya Israel. Samoa o le me mo ki ngoa, God knows everything. Even for i lo o fo ia ka mai mo lo poko. O i loa le leia le atua le aso e ting taonga i ka ua, ma wha muka hai poko nga. Me fo e la lea, o ke makua wha whetaia ui e le atua o Israelu, le atua o Yesu, e ui na anga le toa tele manisi, e leo kangaka Israelu uma. Nisi o tangata o Israelu i lo tātou atua o Yesu, ma whasi o tia, ma wha tau tau le sātauro. Ae, o le plena le atua, e mangu wia ai kako uma, ona o Yesu. So don't worry about Israelu malako me whaia Yesu. Asia, langa ya, e ile kai me fo ia ile atua, ma liuli wailo na finangalo e lona nu. Ai kako whaftai uno Israel. Aleluia. Asia, lango le wha ngau mo ia ilu tātou tupu. Le li o le mālo, tupu o le mālo, le kako ki whai vi inga ma kako pi pese iai, pese o le vi inga. O ia le tupu moni, o Yesu, le tupu moni, le tupu e whaavavau. O le mena e, awa, ia kako whai tete, ia e vene ia kia ufo ia. Awa e o ke hika isi ka ngaka o Israel. Kaka fo ia e whaatupu whaalawe lawe, pe ia o whaau o kasi kako o kungu Samoa. Lai, o kako wha ngau wa tistatu o Samoa, le a kungu le lei. O ngai konga, le a kungu konga, le a kungu le lei. Awa kupu ifo ka ngaka pe o le tana le tuspa ia, wa kupu kele le poko ma le marama lama o le ka ngaka. Kupu ila ia ma meo a mio leanga. O nga whalea o ngā ina ina o tātou o tunuu, manuu, ma whalapa tutonga, ma ainga. Ae, o mea nga whaia le atua, ma whaia uma ua le lei ma matangofie. E fwoi la lea, e ke hao fwoi, ke fwoi kai kai. I so ngā lafo le wha mkalanga i leanga uma hai, leanga lea kungu, leanga lea nu. Oi. Ta sina mea. Fio mai a ngelo le atua, ma le atua le wha sala so toma kumolo. Ai kuu mkangi olo ka malo ma whai akuai. O iai la se ko. A wha sala le ngu ai hape a hape o lai ai se lima se fu. Ai hape a isi wha se fu, ai se wha lima. E a se kol se fu. E vai. O le ke ilunga. E le o ka ngaka uma. O lai e le mangaku o ka mo inga leo Abraham. O lai e inga isi ka ngaka le rei. Lai e inga isi ka ngaka o loa. O matata u le atua. Mia o le kako sa e le. Kako sa ia e le atua va mai o Israelu la ku le anga la ku le. Ia. Koe wha fo ia kako upu ia tato. E o le nua e Israelu ma filfilia le atua. E sauai ma whailoa mai luna fina ngalo le laulang. Wa ang filifili foi Samoa. E kumul kuspa ia le ang Samoa ala ia. Whau ka kala kua wha mai asu o au nei o lea. O le talo monu. Nā lui fo mai lunga le lang. E le anga o e kene i mea whai i meo whalawa mei o le auts ma saito. Ma mea pali o mea ngai whai whalawa mai si mea. Mea ngai ninga pi wha o ngai. O le bakai aile le ngu o le whalawa. Ia le whanga mai asu wha mai o ia o le whalawa. Ora. Ai anga wha ngau mai konga. E wha pia fo i le atua. Ia o le ufi lea mai le langi o Yesu la. O le ufi tonga lea, o le ufi maa ngai ele ai. O le ufi lea mai a. Ai lea ngai ele o se konga, ele o konga filfilia lea tua e awala mai Yesu. Ai e filfilia lea. Israel. Me foi lea maa lolo msa. You know, a kau ofa fo il kako study kuspa ia. Ia koe ki kuam, koe rewind, ma koe whaso solo mai luma. Ia awangi o kako wa. Awangi o kako whamsingoa lea tua yanga folanga. Mana foa. You better watch out your mouth. Mangi e yo sa wanga sa taswhifi au le whengalo kia. Me whai kiki kako i kako uma. La u whai ama lo kako whamawurunga ma lo kako whapea o mea i ngā o ingai kako o mea sao. Aere lo o lai whafonga mai le ngā pa ia. I a kako kala. Lai whai. Ua lava. Ko ua lea meo tonu i le atua. Ia kako aia i kai me se masasi. Ko pea lea. Le wha maongi a kika. O kore whakula kau ki o le wha maongi. Le whaingo kako kala pi tache kako. O le whiong pa ia le atua ma le atua. E le whaionga whai aku rea.
le ipu o mea i le fai ipu o mea fai au whapea whaamanga i fol mea lea vai lo shape le fa maulunga fa fa om le ai ele me fai pu le ar fai pu me ai e styling ole pu le la fa me foi le pu le atua a o ka ko submit ta tu ti au ona ilalo male nganga maulalo male loto maulalo i ta fu o sa taulo ke viso Yesu ba ngai ala mele foi mai e manuia ai no umalaba all nations. The whole world were blessing because of you. One of your child. Te tasi o lau whanau. E manui ai leo o whiriwhiria i isa ako. Ai leo isa ako le mea moi. Hallelujah. Whiriwhiria le atua apara amo. Ina ia whai mai ai, ma whaafuafua mai ai na pokalame, whaal mesia ma whaolatanga, ma wala mai elo na malo, ai leo apera amo le memo. Wa o ka mo mai poina le. E ai le si le tonu. Le fifi mealing a maka mai ka pokalame. Perfectanga whaal mesia. Leila ngai li whapega whakaaso mai mesia. Ili whenga fo ya mata yo ma rekolu kuma yone por fai unga for malaki mta ne. Misia ia fa mai o ia fa ia me tara na yoane mai o me ia nei angale ia Yesu le ngi me tol me foi la le ia na to ta lo pe se faul ka kom ka upu ta to fa so e no tu talinga pe sa mo le tu pe la ngai e pele ya ma ko o sa mo e o nga pele e kalesia ma nganga mai le tua i lalo fo yo o le au nanga fa ekalesia tonu ekalesia lo ia i fai au ia e pele ya mato pele fo ya mako o samo o ia inga esele le afo ni le ekalesia male minso lo e au nai ai mato ti alo fo lango u tu spa ia le tasile ka ku ke fanga o mai tato le ala fo inga fa marsi au tato bukalame le po the CKA the Christ Kingdom Ambassadors. Ora o oe o le ampasa o le malo le atu. Ferme ngai ke iai. Lou a inga. O ta alonga. Mafukanga fale a inga. Mafutanga fale lotu. Mafutanga fale malo. O fea lava. Ia e loa o oe o le ampasa o le malo le atu. Kau anga ia. Lo se tinga tupu malo na malo. Mea ngai ke iai. Tono lou a inga. Ia va ai ai. Oe o le ampasa. O le malo le atua, you know. O wangi i alu ese akuloa marko wa inga pe alu ese loka ko maloku. Ia ese loa le si ampasa la ufa. O le ampasa o mea o malafa. O le mea o le ampasa o le malo le. O le malo le atua. Tonu a onga fahali ai. Fahali ai o le ampasa. You know, o le ampasa o Kristo Yesu. Ke lo la apostolo Paulo. Kanga makua i avelo na ola mo le fa mai ngo o mo ke viso o tota me ele fa pela o le o nga mo o le si me foi po ai o ufa ko akari kongo po pau lea o le tangata ola o fa alongo nga fa siotia wa mai ai se tali moia e maua le ola e fa vau a ola lava e ola ile tino a ola la pastor ile tino ola e ola fa ampaso al malo ele va pe ko ampaso al malo o mai loti o le tato to mali yule mo woki o male ke ampasa o ngola ke soifu haleluya ma e ola ma tato fiola awa le malo le tu mo sa mo fa u mai fa u ngor ka ko klamele mo le atu le ngang fa stailo ma futa mai yo ele telo o ko ko mengi mai ma fa manosi mai fa stai le ma futa mai ia se ai o ka ko klame le aulanga le tatu Global Kingdom TV le fala tele natu le upo le tu mana ia o no umatu temi umatu ia la mulun me foi nis yo lo fa pena le tatu tu fatas o ka ko fa ngau le malo tu tatu fa ngau le tu ia o la mo mau ai talo mo Samoa Tonga ko e lau no le Pasifika o malo te tele ina ia lato iloa ma tato iloa le solution o mea umo Yesu o ia o le tala o ia la voletaria
le kau ke whalo. Wha mai ona o lui stai o Abrahamo. Ile atua, le leo lana whaalongo ma tausia na sauninga ma ana whaatonunga ma na tūlafono. O le mele manuia aino uma. So lana whana. Leanga perofeta ai, o tautoa ia Abrahamo e awala mai eisa ako. Ao Yesu, o ia lea o le autu mea. Yesu, whaftai. Boa le mafuta mai, nei matua, tu asile sina, bo mapaanga, ia vi ia le tu whaftai lo te talo, mai whaftai lana whaunga le nei foi po, o tatu umalava, whai na mafuta mai, tatu pukame le fiafi, foi lea vatu ai whaftai, le kaulanga le Global Kingdom TV, ia mo le whalau te leina o le tatu. Sike e ministry au kira nei, e ala lea, ilo tātou a whaso sulu atu le malamalame. Ia tātou a whaso sulu atu le ola. Ia tātou tauina atu lea. Tauina atu le fina ngalo le atua ina ia maua i tangata uma le alofa. Whai mai Yesu, le atua e whapelava na alofa mai o ia i le lola. Tuku mai mawina mai lo na alo pele to tasi na ia le whanu se tasi whatu. Whai upa sulfitu whai mai ia. Ina ia wale sawa ia ina ia whasala i le laulangi. Ia whaola le laulangi i ate ia. Me wale sa moa whamnia te lele atua. Fuanga foi mamaro longa o tutoe nei po. Ia ara whangia le atua mea umalava. Whai mai whanunga le lei. Ia le vi ingai foi le atua. Mo foi so mato marosi nei. Ia vei foi ia ue te whato wha. Atu e foi ia ve masui o le. Kalame le Christ Kingdom Ambassadors. Ia o kirani nei. Ia ilato umalava mafuta mai ia. Manisi foi o ministry o le sike ei. I tu fio la langi misa talia o e foi le fatonu foi o le tatu kolame o le sike e ministry ia o mafuta mai na i lani na owner fumai ia tia ia foti a sua mafletua ia Evelyn ia malekale sia le supernatural kingdom community i Australia sini mato te pat foi te Lui puenga e no finangalo Samoa e se upfoi walanga ma le tauta mali i le whaafafonga ia e matua atu ia te oi Samoa tātou whale ia le whalo le atua e manu mamanu iai me umalawa tātou te whaia tai launa auna mai poreta mawhatua o le aunanga le whatuau ia mo whai o na tuina tuai lunga le ea le tātou pukame le lepo ea o le tātou pukame le mau fo is whauponga le nawa yaso le lofa maleanga le leo le atua ia vi ia i mea whawina i tātou te tā o mātou ta mai o langi whaftai whaftai sili hao la upu whaftai o le sona au mai ia Abrahamo ia o mai luna tari i sa ako o lo fi mai ai te tonu le manuia i mātou malava a o Yesu o le autu lava o mea le fwoi mta upu fitanga fal mesia le fenga tuai ia o e fa iloina mo matou le fenga fo e moni lava fionga pa ia le atua fo il vi inga ia te oe fa ftai mo fo i te fa sidinga malosi lo matou olanga o ona ia te oe ia to e ti mai fo i matou ta pena i matou am passa le malo le atua ina ia matou fina o pea ma matou tutu mau se ia o le fa va Matu talo le tu family uma ia o una mfatua si e fia le ie nga tornea tunu sila o kilangi male loa male langi atu ia fo ile tu Global Kingdom TV la o una ia mai projet me fletua sui mo fo ile tu o le TV Global Kingdom TV e lo wang le leile tu fa soino la upu fa la ina pea le tu au una au wala o fiona pa ia yaso taimi te tasi umol va yaso ta mai vi ia oi fava o mato wole ma mato va otua amen haleluya ia sa bona tu pele fatalo fatu ia mato e fatu le taimi le po ia so ala olu te bua le nei la to ona mai le si ke sei Christ Kingdom Church e o tia o kilani nei ia mato te fatu ma ua malolong file mura leipo ia vi ia ile tu ona o Yesu
mele ia mai ska ko pese foi la na unga ia fa uma dia ko bukalame ia ma e siva mai e siva fa le nganga ile fiafi ia manu teleina Samoa lo futele atu fa soifua manuia po haleluia.